Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya makan bebek green. Makan dulu ya guys. Jangan itu muter. Berapa? Deh. Ya.
tengok aja kan. Hah? Maksudnya kau ini matang tadi. Ya. Boleh coba yang bego? Ada, ada dua. Ada. Enggak kasih kamu. Dulu ya guys, habis lanjut lain waktu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.